Ntawm no yuav los saib ib sab kab tes ntawm ib tug phooj ywg nyob rau lub teb chaws Nplog los yog ib tug muam Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, tsis paub hais tias koj nyob rau lub zos twg los yog lub xeev twg, tab sis paub hais tias koj yog ib tug ntxhais Hmoob zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg nkaus nyob rau Los Tsuas teb chaws, teb chaws Los Tsuas yom. Ntawm no yuav coj koj los mus saib nyob rau sab laug ua ntej hais txog koj txoj kab tes lub neej txoj sia nyob rau sab laug. Txoj kab tes ntawm no los hu tias yus lub neej, yus txoj koob txoj hmoov, qhia txog yus lub neej, yus niam yus txiv lub neej, yus lub neej thaum laus, yus txoj kev txij kev nkawm, kev tub kev kiv, kev cuab kev yig nyob tag nrho rau ntawm no. Yog li no nyob rau ntawm sab tes no, nws txoj kab tes lub neej txoj sia nws kuj yog ib txoj kab tes zoo nkauj heev. Nws tawm puag pem no tuaj, txoj kab tes lub neej txoj sia nws yuav pib pem no tuaj txog nram no. Tsis tas li ntawd los ho tseem muaj ib txoj ncau qhov no khaus los rau qhov no thiab. Zoo ib yam nkaus li tsob ntoo nws muaj cag kho heev, txawm hais tias cua yuav tuaj loj, yuav muaj nag xob nag cua los tsob ntoo kuj vau tsis yooj yim. Yog hais yuav muab txhais rau leej tib neeg lub neej kuj qhia tau hais tias tus tib neeg no kuj yog ib tug tib neeg, nws yuav tuav nws lub neej khov, lub neej yuav ruaj rau thaum laus tej tub tej kiv yuav loj hlob txim txiaj, yuav hlub yus. Thaum yus laus yuav muaj vaj muaj tsev, muaj cuab yeej cuab tam rau thaum laus no. Txoj kab tes lub hlwb los yog lub cim xeeb lub tswv yim los nws kuj zoo. Nws tuaj tom no tuaj, nws me me ntse ntse los txog qhov no, nws zoo li ntawm 80%. Nws tseem ua dab tsi los tej zaum nws kuj yuav yog ib tug muaj peev xwm los yog lo lus kawg hais tias koj kuj yog ib tug neeg txawj ntse, yuav muaj peev xwm coj tau koj lub neej mus rau txoj kev tshav ntuj, txoj kev vam meej los yog tom ntej. Txoj kab tes koob kab tes hmoov los yog lawv hu tias kab tes khwv nyiaj khwv txiaj khwv noj khwv haus nws tawm qhov no tuaj. Nws tawm ntawm lub roob no tuaj, nws ncaj qha los txog qhov no, nws txog toom no xwb. Tawm qhov no tuaj los txog qhov no, ces ho muaj ib txoj los mus hloov qhov no nce mus rau saum no. Qhov tu txoj kab tes khwv noj khwv haus no nws kuj zoo heev lawm, nws kuj txog nws lub hom phiaj tab sis nws tu ib toom rau qhov no. Txhais tau hais tias koj txoj kev khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv txiaj, kev lag kev luam, kev kawm kev dab tsi los xij, hais txog txoj koob txoj hmoov, kev tsim kho lub neej, nws los txog ib toom qhov no. Yam uas koj ib txwm khwv yav tag los ntawd nws yuav ploj mus, nws yuav ploj mus. Es koj yuav tau mus pib lub neej tshiab los yog yuav tau mus pib rau txoj hau kev, txoj kev khwv nyiaj tshiab. Nyob rau toom ntawm no thaum koj muaj hnub nyoog li 30 xyoo, qhov kev nyuaj siab los yog qhov kev ntxhov plawv no yuav tshwm sim ntawm koj lub neej me ntsis me ntsis. Tab sis nws kuj tsis yog ib qho yuav ua rau yus tag txoj hau kev thiab vim muaj ib txoj los mus txuas pab qhov no hais tias txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj khwv noj khwv haus ntawd plam mus lawm los xij, pib lub neej tshiab, pib lub txoj tshiab. Leej twg txoj kab tes los txog lub roob no qhia tau hais tias txog ntua li yus lub hom phiaj, yus lub siab xav, siab nyiam siab ntshaw. Tsis tas li ntawd, txoj kab tes tawm ntawm no tuaj tawm lub roob no zoo tuaj lawm, txhua leej txhua tus muaj txoj kev pab, yuav tau txais txoj kev pab los ntawm yus niam yus txiv los yog tej txheeb tej ze. Tab sis thaum los txog qhov no muaj txoj txiav qhov no, qhov no kuj yog ib qho kev kub ntxhov. Thaum kawg yam uas luag pab pab yus ntawd, yus kuj mus tsis tau raws li lub siab xav lub siab ntshaw. Txoj kev lag kev luam nyob dav fo dav rhawv rau tus tib neeg no, yus xav hais tias yus tsis khwv noj khwv haus hais daim liaj daim teb, yus yuav mus khwv ua lag ua luam los tau na cov tib neeg cov muaj cov kab tes no. Txoj kab tes lub suab lub npe los yog txoj kab tes qhia tau qhuam xam nplej kev tiav los rau lub neej nws tawm puag nram no tuaj, ces tau tus tes no kuj tseem muaj cov los mus txhawb nqa txhua tsav txhua yam ntsib teeb meem, tab sis koj yuav xam nplej rau ib hnub tom ntej. Cov me nyuam kab tes los ntau, tej cov me nyuam kab tes cuam tshuam qhov no thiab yuav tau ceev faj txog yus lub xuj kav phaj. Kev noj kev siv puas tsav yam ntawd yuav tsum tau ceev faj yus lub xuj kav phaj kom zoo. Ntawm no kuv saib txoj kab tes lub siab lub ntsws yog txoj tawg tawg nco ncau nyob rau qhov no. Tus tib neeg no hais txog txoj kev khwv noj khwv haus, kev luj cuab luj yig li lwm yam sab nraud, nws pab xauv phom xam nplej los yog nws ua tau tab sis txoj kev hlub yuav tsis raws li nws lub siab xav. Leej tib neeg txawj kab tes lub siab lub ntsws tawg tawg li no, txawm tsis yog 100% los 99% yus txoj kev hlub mus tsis tau raws li yus hais. Tus yus xav hais tias yuav hlub nws, tus ntawd nws tsis hlub yus. Tus yus xav hais tias yus tsis hlub nws, tus ntawd ho niaj hnub yuav hlub yus no. Thiab tus tib neeg nws muaj sab tes liab liab zoo li sab no thiab txoj kab tes tawg tawg zoo li no, yog ib tug neeg txiav txim siab rau txoj kev hlub yooj yim heev. Xav hais tias hlub kuj hlub, tsis hlub kuj nyias mus nyias no, qhov no kuj yog ib qho ua rau tus tswv kab tes no txoj kev hlub tsis tshua raws lub siab ntshaw. Nyob rau tom sab xis no kuj muaj ntau qhov sib xws. Txoj kab tes lub neej txoj sia nws kuj los puag saum no, los saum no los rau qhov no. Nws kuj muaj cov ncau li no hais txog lub neej thaum laus, lub neej thaum yus txiav txim siab nrog yus tus txij tus nkawm ua neej cia mus lawm, los yog thaum yus muaj cuab muaj yig lawm, tus tib neeg lub neej yuav khov, yog nws muaj txoj kev ceev faj. Txoj kab tes kev lag kev luam tawm qhov no tuaj. Qhov no ncaj qha rau qhov no, yus xav hais tias yuav mus ua lag ua luam los tau tus tib neeg no. Xav hais tias yuav mus nrhiav ib tug hlub nyob txawv teb txawv chaw muaj feem pua los yog txoj kev lag kev luam sib fim nrog neeg txawv teb chaws muaj feem pua yuav tau. Txoj kab tes khwv nyiaj khwv txiaj tawm ntawm txoj kab tes lub neej txoj sia. Yog li no, tus tib neeg txhais tau tus tib neeg no, nws yuav muaj txoj koob txoj hmoov qhia tau rau nws hais tias yam nws peem peem los yog ib hnub twg nws yuav nrhiav tau ib txoj hau kev khwv nyiaj khwv txiaj rau nws tshiab ntawm nws lub neej. Txoj kab tes lub neej txoj sia los yuav suav saum no los mus, 0 xyoo nyob saum no, 70 80 xyoo nyob nram no. Yog li ntawd ib hnub twg nws lub neej los txog lub hnub nyoog ntawm no, nws yuav tau txais tej yam ua rau nws zoo siab hlo los yog ib txoj kev lag kev luam rau nws lub neej, los yog ib txoj kev khwv noj khwv haus rau nws lub neej. Txoj kev qhia tau hais tias lub neej tom ntej yus txoj kev cia siab tshaj plaws hais tias yam kuv ua no puas xam nplej, xam nplej ua tus vaj, xam nplej tiav los rau koj. Tab sis qhov yuav xam nplej ua ntej yuav xam nplej los yog yuav tiav rau koj, nws yuav tau hla tej daim roob, dawm cua, tej hav pos hav khaub hav mos txhov zoo li tej txias txias no, tej no yog teeb meem kev ntxhov siab rau yus, los yog ib txoj hau kev los mus cuam tshuam rau yus lub neej, kom yus muaj txoj kev ntxhov siab. Thiab tsis tas li ntawd, txoj kab tes lub siab lub ntsws nyob rau sab no los kuj tseem tawm ib yam nkaus li nyob tom sab laug, qhia tau hais tias yus tseem khwv tau qee yam los yog txhua yam rau yus lub neej los yeej muaj qee yam ua rau yus txhawj xeeb tseem ceeb tej zaum yus txhawj xeeb txog yus lub neej. Xav hais tias yus lub neej tom ntej yuav ua li cas thiaj li mus ib tug neeg vam meej, ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj. Nws muaj lub hom phiaj nyob rau ntawm no. Nws txoj kev hlub tus thawj thawj zaug nyob rau nws lub neej tej zaum yuav yog tus nws nco mus ib sim neej. Tus nws xav hais tias nws tsis hlub, nws xav hais tias nws tsis nyiam thaum kawg yog nws tus txij tus nkawm, qhov no yog nws txoj koob txoj hmoov qhia tau li ntawd rau nws. Qhov no tom ntej nws kuj yuav dhau mus ib tug neeg muaj koob nrov npe, yog nws ceev faj, nws paub txog txhua tsav teeb meem nyob rau hauv nws lub neej. Txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim los nws zoo, qhia tau hais tias nws kuj muaj peev xwm yuav daws tau tej teeb meem hauv nws lub neej mus kom tu qab nrho. Yog li ntawd nyob rau sab tes ntawm no nws kuj muaj ntau tsav ntau yam zoo, tab sis qhov ib nyuag ua rau yus ntxhov siab yog dab tsi? Yog kev txij kev nkawm, kev hlub, kev txhawj xeeb txog yus lub neej, thiab yus txoj kev siab ceev, txoj kev siab kub. Qhov no yog ib qho ua rau yus niaj hnub nim no yog ib qho teeb meem ua rau yus nyuaj siab. Nyob rau sab tes no kuv tsuas saib li no xwb vim rau qhov hais tias kuj tsis tau nrog nws sib tham kom zoo kom meej meej thiab ces yus saib me ntsis me ntsis li no xwb, thiab tej qho ntau tshaj li no los kuj tsis muaj peev xwm yuav hais tau rau hauv no, es tsuas yog hais li no rau tus tswv kab tes no xwb. Tus tswv kab tes no nws kuj kam saib rau nws thiab tab sis kuj yog